Aloe vera asi unsagi punsi kanba ngamba pambi ama oina launarabasu sensitive oiba unsadadi allergy thokpa unsa khrang lauhanba ngangsinba pomba amadi asok apan oishinbada matam changbagi thawongsinga si tawgali haina akhang ahisingna phongdorakli akhang ahisingna phongdorakpagi matungina aloe vera taibana furi uring phahanba unsa khrang lauba hantahanba ngambana aki amaugi potlam oiriba moisturizer face gel sunscreen amadi sit mask na chingba singda machal ama oina haptuna sizinai masina unsa ingthahanbaga loinana thot nauna laihanbada mateng pangi adum oinamak mahusagi potlam khudingmak mi khudingda paknagani haibadi laite peanut natraga pollen grains paknadaba mina aloe vera sizinabada chanade sensitive oiba unsagi oina aloe vera sizinabana unsada kanaba pibagi mahut unsa ngangsinba hakachaba amadi yamna sabagi moong matausu phawali unsa khrang lauba mi singna unsada hydrate pinaba haiduna aloe vera ka hena sizinabana masida yauba astringent aduna amuka hena unsa kanghali maina pokpa matamda aloe vera taibana kanaba pi hairabasu asokpa adu oishinbadi matam kuina changi hairi maramaduna ultra sensitive skin eczema natraga psoriasis leiba amadi chanam tilhau natraga tulipta allergy tauganba mi sing aloe vera sizinadabana fai haina akhang ahisingna makatana hairi